No yog khwj fais fab na. Tus dej no ces tuaj txog pem hauv no ces me li me, twb tsis loj na es. Tus dej no dej Laj Muas na. Tus dej Laj Muas no ho ntshiab tsis tau los pem hauv no ces muaj khwj fais fab plaub lub na, lub no yog lub thib plaub kawg nkaus pem no. Lawv tauv siab kawg na, puag nram no lub ncauj khwj no. Roob hav siab tiag tiag, teb chaws no ciaj quav poj tas li. Tim tej no zoo no tias mas puag tim tej dawb vog no ces yog teb qos li teb qos na. Nyab Laj ces ua teb qos ua qos heev tiag tiag li. Puag tej no ces ua muab qos tas li, ciaj quav poj tas li, tej no ces hav tauj na. Peb tuaj plaub leeg na, tuaj ua si tom Nyab Laj no. Liaj na tim no, liaj qib ntais. Lawv yuav khawb kom ti nkaus puag saum caj qos roob cov liaj tim no. Ib ze ib ze ntxhab tiag tiag. No muaj liaj li na. Liaj na, pom no liaj. Nram no yog khwj fais fab dej puv tuaj. Tuaj deb heev, taug tus dej no tuaj puag nram qab deg tuaj rau pem hauv dej no na. Tuaj tav no ces pom qhov hav zoov zuab ces yog qhov puag tim no. Puag tim no tim qhov dawb dawb no yog txoj kev thiab na. Txoj kev thiab. Thooj kev ces sib tshab sib chaw puag tim tej no. Roob hav ces loj siab tiag tiag. Nyab Laj ces ua qos tiag tiag, dawb vog tej no ces ziab qos, tej no ziab qos, ziab qos too na. Lawv lub zos yog nyob puag pem no, puag pem tus ncej, puag pem lub roob ntau plaws no sab nraud. Tsum deb kawg thiab na. Pem roob txhw. Tej peb ob lub yaj maj tuaj na, yog lub tsheb khub hum. Hwb cas. Txoj kev no na, tuaj deb tiag tiag, caij tsheb cav ib hnub nkaus no, sab kawg li na. Roob hav siab li siab, ntxhab li ntxhab los Nyab Laj ces ua qos ntau tiag tiag.